Cyane gose, cyane gose. Zarabayeho, zarabayeho. Hamwe nyene numva umengo nobiheba, nkumva umengo nobiheba, nkumva umengo nobiheba, basi nkaza ndafasha umuntu duhuye, basi ntariko ndabikoreramo. Intambamyi ya mbere uhura nayo niyo kubura abakozi b'abizigirwa. Abakozi b'abizigirwa, emwe, ni ikintu cyanyigishije cyane kubera nahuye nacyo. Kubura abakozi b'abizigirwa, kubera kuva hasi gushika hejuru biba bikeneye abizigirwa. Rero uronse umwizigirwa, ni ikintu cya mbere nasanze cyorosha ibikorwa, biroroha ibikorwa bikanaryoha. Ufise abakozi b'abizigirwa, naho mwobura amahera, naho mwobura ibikoresho muri ico gikorwa, urumva yuko ntacyo murajya inama ukuntu mubigenza, utwo muronse duke mukadukoresha mu bwizigirwa. Nicyo kintu cya mbere kiryoshe iyo uronse abakozi b'abizigirwa. Ariko kandi birababaje cyane kandi biraca intege cyane iyo uronse abakozi batarabizigirwa. Icyo ni kimwe mu bibishe mu buri ubwo burongozi, ego.